jetzt zurück zu eure Kommentare. Ich bin eigentlich noch im Urlaub. Heit is der 3.1. um 14 Uhr. Eigentlich soll das Video schon online sein. Allerdings hatte ich noch eine Kleinigkeit zu tun und deswegen hat sich das jetzt ein bissel verzögert. Genau. Und zwar, fangen wir an. Ich hab mir zwei Kommentare rausgesucht. Das hab ich euch im Community-Tab eh geschrieben. Und wir gehen den ersten Kommentar an, der vom Nuka stammt, aus der Episode, du hast im Intro jetzt eh gesehen, das Entsetzen aus der Stadt, was ich da unkommentiert hochgeladen hab. Und zwar hat der Nuka geschrieben: „Ich glaube, du hast extra still aufgenommen, weil sonst, was alles passiert im Spiel, da würden Wörter fliegen.“ Du wirst aber lachen, Nuka. Ich habe noch drei oder vier weitere unkommentierte Sachen aufgenommen von Generation Zero. Die werden im Laufe der nächsten Tage oder Wochen kommen. Aus dem einfachen Grund, das war eine kleine Probeaufnahme. Ich hatte vor Weihnachten oder vorm Urlaub immense Performance-Probleme in Generation Zero, in The Long Dark. Das einzige Spiel, was die Performance-Probleme überlebt hat, waren Fallout 4. Ich weiß nicht warum, keine Ahnung. Und eins vorweg, das werde ich dann gleich beim nächsten Kommentar auch noch hinzufügen. Bei The Long Dark werde ich ein bissel anders vorgehen. Genau, dazu kommen wir dann später. Und wie gesagt, das sind drei oder vier Probeaufnahmen, die ich noch hab, unkommentiert. Und die werden dann in der nächsten Zeit hochgeladen. Genau, ich brauch jetzt ein bissel Füller-Content oder Inhalt für die Zeitüberbrückung, da ich ja grad am großen Story-Video arbeite und was in den kommenden Tagen auch noch folgen wird, in puncto Story-Video, der kleine Podcaster, wie man da heutzutage neudeutsch sagt, und zwar auf einen Kaffee. Da gibt's was, ich möchte euch ein bissel einen Einblick zeigen, warum das Story-Video so groß ist. Gell? Also ich hoff, Nuka, ich hab da deinen Kommentar jetzt einmal bestens beantwortet. Ich hab mir jetzt nur zwei rausgepickt, gell? Derft's mir nicht bös sein. Das wäre sonst zu lange, das Video. Ich mein, es ist eh schon jetzt wieder, naja, lassen wir das Thema. Es reicht eh, die Episode, die noch kommt, das FNX Rising Update Finale. Dieses Video dauert eh über eine Stunde. Genau. Und jetzt springen wir um zum zweiten Kommentar und sobald das Intro fertig ist und du alles siehst, um was geht, dann bin ich wieder da. Bis gleich. Now the pale morning sings of forgotten things. She plays the tune for those who wish to overlook the fact that they've been blindly deceived by those who preach and pray and teach. But she falls short and the night explodes in laughter. Don't you come here and say I didn't warn you about the way your world can alter. And oh, how you try to command it all still. Every single time it all shifts one way or the other. And I'm a goddamn coward, but then again, so are you. And the lions roar, the lions roar, as me evading and hollering for you, and I never really knew what to do. you back to me. Sin wir so viel überladen? Starting to feel numb. Naja, ein bissel was haben wir eingesteckt. Okay. Ja, wie gesagt, ich bin ein bissel herum. Bah! There ain't no grave can hold my body down. Dreckige Drecksau, du Schierche. Can hold my body down. Tut leider ausschauen tut sie grad wie, weiß ich net was. Rindviech, deppert's. So, da. Zurück in The Long Dark aus der Episode 4. Diese Behandlung war wirkungslos. Du hast's ja im Intro jetzt eh gesehen. Das war eine schöne Folge, genau. Ich und meine große Schnauze mit dem Ärgern über diesen Wolf. Bitte net bes sein, meine Ausdrucksweise ab und zu. Aber es bin halt ich, ich bin halt ein sehr temperamentvolles Kerlchen und das will ich auch net anstellen. Nö. Also wenn mich was ärgert, dann ärgert mich was und ich find das, wie sagt man, ehrlicher euch gegenüber, als da ich mich zurückhalten. Und wie du gesehen hast, Absinthikus, ich werde durch das Intro, was du jetzt gesehen hast, sobald ich das nächste Mal The Long Dark aufnehme, mit dem Story-Modus anfangen. Ich bin jetzt in den letzten Wochen dahinter gekommen, es ist schlauer, den Story-Modus zu spielen und mit der Geschichte in Verbundenheit die Karten kennenzulernen. Gell? Und du darfst mir da jetzt bitte net bes sein, wenn ich mit dem Story-Modus anfang. Ich werd mir die Zeit nehmen und wie gesagt, wenn du neu bist auf dem Kanal, darfst du bitte net böse sein, wenn bei mir momentan alles unter dem Motto läuft: Weniger ist oft mehr und alles zu seiner Zeit. Genau. Und ich hoff, ihr habt weiterhin ein bissel einen Spaß da bei der ganzen Scheiße, die ich da mach und fabrizier. Und ich bemühe mich. Ich bemühe mich nicht, um braver zu werden. Oder da irgendwie an, wie sagt man so schön, Monotonie reinzubringen. Genau, also ich probier immer wieder ein bissel was Neues, wurscht jetzt in welche Richtung dass das alles gehen mag. Und somit entlasse ich euch und ich entlasse mich selber, gell? Ich entlause mir selber, wieder in den Urlaub zurückzukehren. Ein paar Tage habe ich noch. Und dann sehen wir uns in alter Frische wieder, in neuen Videos und neuen Herausforderungen, die dieses Jahr noch bringen wird. Bis zum nächsten Mal. Baba.